Jedna kropla sprawi, że twoje okna będą lśnić. Ten środek sprawi, że sprzątanie w domu nigdy nie było tak przyjemne jak teraz. Na początku weź szklankę. Do tej szklanki wlej wodę. Następnie dodaj do niej środek, o którym wspominałam wcześniej. Jest to gliceryna. Dodaj do szklanki z wodą właśnie 1 łyżeczkę gliceryny. Jest ona świetnym dodatkiem do płynów do mycia okien dzięki swoim właściwościom. Działa antystatycznie, co pomaga zapobiegać osadzaniu się kurzu na szybach. Dodatkowo nadaje szkłu połysk, nie pozostawiając smug. Do wody z gliceryną dodaj jeszcze 1 miarkę octu. Dokładnie wymieszaj te składniki. Po czym przelej roztwór do butelki ze spryskiwaczem. Spryskaj okna, aby usunąć uporczywe zabrudzenia i wypolerować szyby na błysk. Po spryskaniu powstałym płynem wytrzyj szybę ściereczką. Porównaj stronę wyczyszczoną z niewyczyszczoną. Efekt będzie widoczny od razu. Ciesz się idealnie czystymi, lśniącymi oknami.